Hello Revolutioner, mau tahu nggak makna keranjang burung hantu di logo ini? Keranjang burung hantu memang miliknya Tokopedia yang berdiri sejak tahun 2009 dan sampai sekarang masih tetap berkibar. Kabarnya logo ini hasil sayembara loh. Penasaran banget apa maknanya? Kalau Revolutioner penasaran juga, tonton videonya sampai akhir ya. Tokopedia memilih burung hantu pada logonya bukan tanpa alasan. Menurutnya, burung hantu memiliki karakter bijaksana, setia, dan cenderung diam, yang menggambarkan bahwa Tokopedia memiliki sifat yang bijaksana dalam segala hal. Selain itu, burung hantu memiliki kepala yang bisa memutar 360 derajat. Hal ini sama seperti Tokopedia memiliki sifat yang selalu melihat ke segala arah dan selalu memberikan sisi kemudahan baik dari segi penjual maupun pembeli. Burung yang menjadi maskot Tokopedia ini berwarna hijau yang identik dengan bumi. Hijau melambangkan kerendahan hati dan ketenangan. Logo dengan icon animals bisa membantu untuk merepresentasikan visi dan misi ya. Revolutioner mau dibuatkan logo seperti ini nggak? Komen di bawah.